Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делера салам-маршалла ду вай махкахошка, Нохчийчоьнан къонахошка, Делан новкъахь къахьоьгуш болчу муджахӀидашка. Тахана кху джихӀадехь бечу некъашца, бечу белхашца кху агӀор Западный фронт сехьадовлар хилла. Тахана хӀара Ӏин Тенги чуьра хьаладогӀуш долу Ӏин ду. Суна вай махкахошка дӀаала, дӀахаийта, дӀакхайкхо лаьа цхьа хӀума. Иза боьха керстано, вай мостагӀаша, царна юххе хӀиттина, вай нохчий ду бохучу шайтӀанаша боху, шайн 1000 бен ца вийна, 2000 бен ца вийна, 3000 бен ца вийна. Цу лахахь, ярташкахь, гӀаланашкахь шайн эккхийтина техника, БМП, БТР, танк, сиха ядайой дӀа а хьой, дӀалакхеца. ТӀаккха кху хьаннашкахула Бамутера дуьйна дӀа гӀаш хьадогӀуш ду тхо. ХӀора 100 метр массаза яьлла меттехь хӀара санна эчкаш йоьхкуш. Эчкаш. Кху хьаннашкахь и лачкъа ца ло цаьрга. Цундела Дала мукъ лахь, и веза АллахӀ Дела теш волуш, вай нохчий муджахӀидаш, къонахой бахьана хилла. Иштта йогӀана вай кӀенташка де болх беш, и мостагӀа хӀаллаквер ву, и мостагӀа махкара ара а воккхур ву. Иза боьхачу пачхьалкхан хӀокху Нохчийчохь букъ кагбар бу.